dan saya menyatakan saya kagum kerana walaupun jumlah penduduk di Indonesia itu begitu ramai, hampir 300 juta, tetapi soal makanan masih cukup. Ini satu kejayaan yang boleh dibanggakan. Ada pesan khusus untuk Pak Jokowi ke depan itu sebagai panutan Bank Indonesia? Ada pesan khusus untuk Pak Jokowi? Halo guys, jumpa lagi guys. Lama tidak berjumpa kita ini. Gimana kabarnya teman-teman semua ini? Saya harap kabar teman-teman semua ya, dan keluarga di rumah semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Kali ini guys ya, kita akan membahas nih guys ya tentang orang-orang Malaysia yang selalu saja ya, nggak henti-hentinya ya, selalu saja meremehkan kita ya, merendahkan kita ya, yang mengatakan rupiah kita murah lah ya kan. Dan baru-baru ini ya teman-teman pasti tahu, kenal ya dengan si ini ya, si Buntang Puluh. Menurut dia orang-orang Indonesia yang live itu dianggap sedang berharap bantuan ya, berharap orang-orang Indonesia itu memberikan bantuan kepada mereka ya. Jadi si orang Malaides ini ya mengomentari itu, namun dia tidak berkaca dengan dirinya sendiri ya kan. Kalau dirinya pun ya sama sebenarnya ya kan, berharap bantuan dari kita juga ya kan. Jadi orang ini bisa dibilang si muka badak ya, si muka badak, orang yang nggak tahu malu ya kan. Sebelum lanjut guys ya, coba kita lihat dulu ya apa yang dibilang dia ya. Beras habis, live solusinya. Kerja joget. Semakin hari semakin kerap kita nampak orang-orang Indonesia buat live sambil minta gift, minta donation, lepas tu diorang menari. Dan makin lama makin ramai tau. Bukan seorang dua, bukan satu kumpulan, dua kumpulan. Aku tak tahulah berapa puluh kumpulan yang ada yang buat live untuk minta donation ni. Tapi kalau korang nak tahu, lagi-lagi orang Malaysia sebenarnya ada dark story di sebalik diorang menari ni. Di sebalik orang-orang kampung ni ada cerita sedih sebenarnya. Sebab kalau korang perasan, bila korang masuk ke dalam live diorang ni, diorang menari kan. Tapi kalau korang perasan, yang belah-belah belakang pun menari juga. Kumpulan yang lain, handphone yang lain, belah kiri pun ada, belah kanan pun ada. Macam satu kampung menari live sambil meminta duit ni. Sebenarnya ramai daripada diorang ni kerja petani dan diorang ni underpaid. Gaji diorang sangat-sangat sikit, sangat-sangat ciput guys. Memang betul-betul menyedihkan. Antara info yang aku dapat lepas aku research, aku tengok diorang dapat lebih kurang RM15,000 satu hari. Kau nak tahu tak berapa banyak tu? Lebih kurang RM4. Sok tahu satu ya. hari guys. Guys, dekat Malaysia ni RM5 sejam pun tak dapat tahu. RM5 sejam tu memang kira engkau ni bos paling dujana lah. Sekarang pun paling minimum RM10 sejam. Tapi dekat Indonesia boleh dapat RM5 sehari sahaja. Sebulan diorang dapat 100 lebih sahaja ataupun beratus-ratus ringgit sahaja. Itu kisah sedih orang Indonesia. Jadi diorang ni memang dah tak ada cara lain, memang kena buat benda-benda macam ni lah. Wadidau live sambil mengharapkan orang-orang kaya, orang-orang dermawan untuk donate gift dekat diorang. Setiap kali diorang dapat donat, diorang akan menari. Donat ni sebenarnya RM2 je. RM2 ni nak kongsi berapa orang tu? Cuba korang kira berapa orang. Okay? Berapa banyaklah sangat diorang dapat sambil buat live ni. Sebab diorang kongsi ramai-ramai kan. Tapi diorang ni memang dah tak ada jalan lain. Sebab itulah kalau yang nampak diorang menari ni, kita sebenarnya tak boleh nak komen, tak payahlah menari, pergi cari kerja lah. Kerja pun tak ada weh. Kerja pun underpaid. Kerja pun bayaran tak setimpal. Diorang dah tak ada solusi yang lain. Maka solusi untuk orang-orang Indonesia, joget. Jadi saya tak tahulah keadaan ini akan berubah ataupun tidak, tapi inilah sedihnya, realitinya kehidupan orang-orang miskin
di Indonesia. Sebab itulah ada yang berhijrah ke Malaysia cari kerja dan sebagainya, dan ada yang tak mampu berhijrah tu, diorang joget. Jadi itulah sedikit cerita pasal diorang ni. Macam biasa, korang yang nakkan isu semasa, info terkini, boleh tekan butang follow dekat sini. Ujung-ujungnya minta butang follow ya guys ya. Orang ini kan sebenarnya pengemis juga ya, pengemis follower ya. Jadi dia kan berharap dari penonton kita Indonesia. Ya coba perhatikan, kalau dia disuruh ngebahas tentang bola, tentang Indonesia, semangat banget. Supaya apa? Supaya dia dapat follower dari Indonesia, ya kan. Jadi kalau dia dapat followers banyak dari Indonesia, ya pastinya orang Malaysia ini banyak uang juga kan, banyak pendapatan juga. Ya. Jadi setiap orang itu punya cara masing-masing untuk mendapatkan penghasilan ya. Jadi sebenarnya nggak perlulah dibahas hal-hal seperti itu. Kayak dia ini kayak sudah merasa paling paling kaya sedunia ya. Kayak dia ini merasa negaranya itu sudah paling kaya di alam semesta ini, ya kan. Padahal kalau kita tahu sebenarnya keadaan Malaysia ya, Malaydes ini juga tidak baik-baik saja. Dan sebelumnya juga ada juga ya guys ya, orang-orang salah satu orang Malaydes juga ya, tidak ubah juga. Seperti yang dikatakan si Buntang ini, ya si Buntang apa si Buntat ini. Si muka badak ini ya. Teman-teman mungkin sudah tahu ya. Kita lihat dulu nih videonya ya. Takut lah awak adalah. Takut dia kata bukan tak nak layan Konoha ni, tapi sedap dia kata bapak Prabowo ambil tindakan cepat, kita nak perang dengan Malaysia, geli kita lah nak perang. Lawak lah awak ni. Awak ni memang lawak nak perang dengan Malaysia konon. Tak payah perang Indonesia ni. Baling telur lah. Tum tam bagi telur, baling telur. Telur terbelang tu kita baling kat muka dia. Tonggeng pun tak cukup nak makan, nak berang. Geli betul lah Konoha ni. Nak berang gas pun tak cukup nak masak nasi, nak berang dengan Malaysia. Nanti perang-perang lapar. Aduh lapar pak, lapar. Gasnya udah habis, gasnya mau dimasak bagaimana pak? Bagaimana nak perang dengan Malaysia? Negara kecil sibuk. Yang kamu pergi kerja kat sini buat apa? Dah tahu negara kecil kamu pergi kerja kat sini buat apa? Kita tak payah pakai ni, kita baling telur lah. Telur terbelang kita baling kat dia. Betul lah. Berah habis wadidau ketang ketung wadidau. Berah habis itu rakyat kamu punya kerja joget. Itu guys ya, orang-orang Malaydes yang sangat sombong, yang merasa diri mereka itu sudah hebat ya, yang merasa diri mereka itu kaya raya. Padahal negaranya juga yang tidak baik-baik saja ya. Lagian kalau kita ngebahas ya di setiap negara itu pasti ada lah yang namanya miskin ya, orang kaya itu pasti ada. Ya, tapi nggak juga harus menggembar-gemborkan kehebatan mereka sendiri ya, terus mengecilkan negara orang. Iya kan, bukan sekali dua kali ya si Buntang Polo itu membahas kita waktu itu membahas batik ya, sampai ngomongnya pun nggak enak kita dengar kan. Sekarang dia ngebahas tentang orang-orang Indonesia yang live, yang joget ya, yang berharap banyak dermawan dari orang-orang Indonesia membantu mereka. Ya, padahal dianya sendiri juga seorang pengemis. Kalau dia disuruh sama orang-orang Indonesia untuk membahas tentang Indonesia atau membahas bola Indonesia, semangat banget dia. Ya, semangat banget dia memuji-muji Indonesia. Makanya orang ini dibilang kalau menurut saya ya si muka badak ya, atau ular kepala dua. Nah, inilah orang ini. Ya. Membicarakan negara orang tetapi tidak mengaca dengan dirinya sendiri, tidak berkaca dengan negaranya sendiri, apakah negaranya sudah baik-baik saja atau belum. Arahan yang jelas pada badan penguasa. Kalau ada yang berani buat perangai buruk dalam keadaan orang susah cari beras, kamu sorok, kamu jaga, kami akan cari kamu dan saman dan bawa kamu ke mahkamah. Kawalan ini kalau kita ini ada di sini. Okay. Malaysia RM2.60. Okay. Sekilo ya. Thailand RM3. Okay. Indonesia RM3.80. Okay. Vietnam RM3.20. Filipina RM4.
paling tinggi lah. Singapura RM4.60 memanglah dengan apalah, biarlah dia makan. Itu dia duit banyak. Cambodia RM3.60, Laos RM3.80, Brunei RM2.80. Ini guys ya, mereka kan merasa diri mereka itu orang-orang kaya, ya orang-orang mampu. Tetapi begitu beras naik melambung tinggi, ya mereka berteriak, menjerit. Ya. Padahal kalau kita santai aja, orang-orang Indonesia santai aja, mau naik berasnya seberapa santai aja, ya kan nggak heboh kayak mereka. Okey. Jadi kita paling rendah. Lebih separuh sampel beras import didapati bercampur beras tempatan. Hilang kerana banjir, katanya setiap hantaran Sanusi didakan betul. Jadi sebenarnya benda ni betul lah. Aku tak tahulah. Sekarang kan kalau aku bagi komen, orang cakap fitnah, walaun. Terus cakap walaun. Aku bukan walaun ke, aku bukan walanun. Aku cuma rakyat yang menyuarakan keresahan rakyat. Keresahan apa tu? Rakyat yang tak ada berkemampuan, yang nak sangat membeli beras yang murah, yang boleh beri makan keluarga kerana apa? Kengkangan keuangan, apa semua kan. Tak semua daripada kita ni yang mampu beli beras import. Beras import sekarang pun tak berkualiti macam dulu. Masak basi, masak sekejap dah basi kan. Tapi bila penipuan ini berlaku, siapa yang cuba engkau tipu sebenarnya? Siapa cuba yang kau lindungi? Siapa yang cuba engkau pertahankan, yang kau bagi dedak untuk mengaut keuntungan, untuk masuk dalam poket engkau? Semalam kita sekali lagi dikejutkan dengan satu idea teramat bodoh daripada kerajaan kita dalam usaha untuk mengembalikan semula beras putih tempatan ke pasaran. Kita tahu ada banyak faktor-faktor, antaranya penguatkuasaan sangat lemah yang menyebabkan beras putih tempatan hilang daripada pasaran, ya. Dan kita juga tahu nasib-nasib pesawah tidak terbela di bawah kerajaan Madani. Walhal tiap-tiap tahun kita belanjakan berbilion ringgit untuk pengeluaran beras putih tempatan daripada segi subsidi dan insentif kepada pesawah. Jadi semalam kerajaan korang umumkan mulai 1 hari bulan Mac ini beras putih tempatan sekampit 10 kilo yang dijual pada harga RM26 akan mula berada dekat pasaran, tetapi hanya kepada 400,000 keluarga daripada kategori B40, B40, termasuklah 77,000 isi rumah yang miskin tegar. Kita tak payah soalkan dah dulu sebab kerajaan kata 77,000 isi rumah miskin tegar. Itu benda lain kan, sebab kerajaan korang cakap benda lain. Sekarang kita cakap pasal beras dahulu. So, kerajaan ni tahu tak tahu isi rumah daripada kalangan B40 ni dah hampir 4 juta. Hanya 400,000 yang akan dapat beras putih tempatan daripada apa yang kerajaan buat. Ini sangat mengarut guys, sangat mengarut. Harga beras yang mahal ni telah memiskinkan begitu ramai B40 dan juga M40, ya. So, saya tak faham bagaimana kerajaan boleh membuat satu solusi yang makin membingungkan semua orang. Beras yang agak terbesar di Malaysia. Yang saya terkejut adalah bila beliau menceritakan bahawa Tan Sri yang berlaku adalah dalam industri beras sekarang ini ialah pencampuran antara beras tempatan dengan beras import. Dulu masa kecil-kecil, ramai dalam kalangan dewan ini mungkin pernah dengar sloka ini pada waktu petang. Acilut at-at, acilut kucing lompat, nestom nesti, Pak Haji tukang cat. Sloka ini selalu kita gunakan waktu bermain sorok-sorok, dan yang terakhir sekali, selepas kira akan jadi orang yang mencari pemain lain. Inilah yang sedang dihadapi oleh rakyat. Tercari-cari di manakah beras tempatan bernilai RM2.60 sekilo tersorok. Semua tersorok. Tahu-tahu nanti ada terjumpa pula tempat lain. Isu beras tempatan hilang masa ini sudah makin tak keruan dan membarah.
Jika menggunakan lebuh raya utara selatan dari Bukit Kayu Hitam hingga ke Tambak Johor, kita dapat melihat terbentang luas sawah bendang yang melaut. Ini adalah bendang yang selama ini menampung keluaran padi dan beras tempatan. Itu guys ya, sudah sama-sama kita lihat ya, saat mereka krisis beras ya, banyak dari orang-orang Malaysia menjerit ya dan berharap mendapat subsidi ya. Inilah kehidupan orang-orang Malaysia ya, orang-orang Maledes ya, yang selalu berharap subsidi. Tidak sesuai dengan gembar-gembor yang orang-orang pertama tadi, ya kan. Ngomentari kita Indonesia, ya, membahas tentang kita Indonesia, tetapi tidak berkaca pada diri mereka sendiri, tidak berkaca pada negaranya sendiri. Apakah negaranya sudah baik-baik saja atau belum? Ya, membahas Indonesia, langka gas, langka beras, ya. Padahal di negara mereka juga sering, ya, kejadian seperti itu, ya kan. Setiap negara itu pasti adalah permasalahan ya. Setiap negara ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang sedang-sedang saja. Itu biasa. Jadi memang kelakuan orang-orang Maledes ini memang makin kesini ya, makin makin gak jelas. Ya. Tipe M memang aneh-aneh aja guys ya, aneh-aneh. Ngomongnya selalu tinggi-tinggi ya kan, tinggi terus ngomong. Padahal kenyataannya nggak seperti itu. Ya, merasa diri mereka mahawangsa lah, apanya yang mahawangsa. Ya kan, merasa hebat, apanya yang hebat. Merasa istimewa, ya menurut mereka istimewa. Sama kita nggak ada istimewa-istimewaan, biasa saja, sama. Ya kan. Jadi gimana guys, menurut kalian guys, kelakuan orang-orang Maledes ini guys? Kasih komentar guys ya, dan sampai di sini dulu teman-teman videonya. Terima kasih sudah menonton. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat. Salam sukses buat kita semua.